Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Dan super mas. Pegangan mas, anginnya mas. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabatku. Alhamdulillah kita masih diberi kesehatan sahabatku. Kita dapat pulang lagi. Bentar kita melanjutkan habis wisata. Ambulang berempat bersama Mas Jan lagi pembuatan pengasapan ya mas. Ya mas. Lama nggak ambulang ini. Anu mas. Sakit pinggang. Kecelakaan Morboyo mas. Sakit pinggang sahabatku. Sudah ada 10 hari nggak ambulang. Dan ini yang nggak asing lagi. Sagung nih. Tentunya mas. Sebagai eksekutor nih. Andal ini. Dan sama yang suku kita itu Mas Agus tuh, kita zoom aja. Sudah kelihatan tuh. Udah mulai jalan ke sini. Nah itu beliau. Lagi cari bahan asap. Oke, sahabat-sahabatku. Dimanapun berada, semoga sahabat-sahabat kita selalu panjang umur, tidak kurang satu apapun, dan pastinya banyak rezekinya, bukan banyak istrinya sahabatku. Kalau banyak istrinya nanti nggak sempat pulang. Dan itu lebahnya sahabatku. Super sahabatku. Di pohon karet. Itu lumayan tinggi nih. Mudah-mudahan lah bisa diambil videonya. Nanti kita coba naik, mudah-mudahan hasilnya maksimal. Itu Mas Agus. Nanti Mas. Biasa mas. Gawe bahan. Oke. Untuk tawon gung. Oke. Habis wisata. Jangan lupa mampir sahabat-sahabatku di channelnya beliau. Seru. Channelnya apa jeneng Mas? Petualang Maju channel bos. Oke, lali aku sampai. Aja dilali direkomend subscribe-nya bos. Lain delok sing suwi. Aku luwe aja bos golek gawe konten angel. Oke sahabatku, kita lanjut nanti di atas. Kita di atas yuk. Nanti Mas Agung. Nanti lebihnya sahabatku. Wah, anginnya subhanallah. Kencengnya anginnya. Mas Agung. Terus pengasapan. Wah, angin nih, Gung. Nah, kena, Gung. Wah, anginnya kencengnya sahabatku. Terus Gung, naik Gung. Wah, anginnya ini. Sangat susah nih posisi anginnya ini. Nah, kencang sahabatku. Super sekarangnya. Belum tua mas. Gila mas. Pas umurnya mas. Subhanallah. Kantong madunya mas. Gila mas. Masih muda mas. Super nih. Gila. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Itu Mas Agung juga mau bikin reel video. Alhamdulillah itu kita panen sarang seperti ini. Alhamdulillah. Pohon karet. Ini agak lumayan tinggi sahabatku. Tuh, dari atas nih. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Dan super mas. Gila. Panjangnya. Dan jos tenan mas. Iya mas, posisinya mas. Hah? Posisinya piye mas? Ya ngono. Mending sikilmu nglawer. Sikilmu nglawer medun wae. Karena biar karena tempatnya susah itu ada pohon. Cekelan Gung. Hah? Cekelan.
subhanallah. Anginnya nih, ya Allah. Ya Tuhan. Allah, anginnya. Pas angin badai. Kita potong polanya. Oke. Kena madu ya belah kini mas. Oke mas. Mantap. Sarungnya super. Madu belah kini kung. Oke. Wes mas belah kini mas. Itu yang ini mas, ada anaknya mas. Di belakang madu mas. Belakang madu. Nah di bokongnya. Ya. Sip. Karena tempatnya susah, mas aku nggak bisa ngelihat lurus. Wah, mantapnya mas. Jos mas. Jos, mantap. Oke. Pegangan mas, anginnya mas. Subhanallah. Tuh lihat sahabatku. Sampai bergoyang-goyang pohonnya. Iya. Asapmu mas. Anginnya ini loh yang nggak tahan. Gila. Oke sahabatku. Kita proses potong. Dowo mas Agus. Nah, kita menggunakan kantong plastik. Dasar telir kita gesek. Oh itu pakai plastik ukuran jumbo itu. Pegangin mas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sahabatku. Proses pemanen sudah selesai. Itu kita tetap sistem panen lestari sahabatku. Kita tinggal biar lebahnya tidak punah, bisa berkembang biak. Kita turun dulu sahabatku karena ini anginnya kencang. Oke mas, mantap mas. Wah, mantap mas. Oke mantap, alhamdulillah. Kita turun dulu sahabatku karena tempatnya susah, anginnya kencang, tinggi juga ini. Nanti kita review hasilnya di bawah sahabatku. Susahnya gila, tingginya minta ampun. Kita tanpa safety nih, jadi agak berisiko nih, hati-hatilah. Oke mas ya, peso mas bro. Tuh bawangnya udah mulai turun, Sagung. Oke kita juga ikut turun dulu. Kita beranjak pindah karena lebahnya agresif. Udah kena berapa ini? Dan ini hasilnya sahabatku. Padat. Ini plastik lebar nih mas. Plastik 175 ini mas. Iya. Perhatian panjangnya mas. Coba dijengkali mas. Itu udah meletot-meletot tuh. 1, 2 jengkal mas. 2 jengkal. Jos tenan, alhamdulillah. Terima kasih Allah. Ada 4 kilo mas. Hampir 5 kilo ini mas. Alhamdulillah. Mantap ya mas. Jos. Ya Allah, ya Allah, matur suwun Gusti. Turunnya tadi Mas Agung diselesaikan secara adat petahunan. Bukan cara baik sama Mas Agung. Itu Mas Agus sama Mas Dian belum nyampe nih. Nah itu. Karena kita pindah tempat dulu karena lebahnya agresif. Nah itu beliau berdua itu. Wah, gua lah tawonnya mas. Ngalih nih sih. Tadi Mas Agus nih diajar kena berapa mas? 8. Mas Dian kena 8. Sampai mas? Oke mas, 11 sahabatku. Ya karena anginnya kencang. Pohonnya pas anginnya bos, yang obat mabit. Pas mau motong kena puting beliung. Angin ini obat mabit bos. Alhamdulillah tapi masih selamat sahabatku. Oke sahabatku, terima kasih yang sudah mendukung. Mantap. Sahabatku, terima kasih yang sudah mendukung, dan bagi yang baru bergabung minta doa dan dukungannya. Oke sahabatku, sampai berjumpa di lain kesempatan di lain video. Mas, salam satu sengat. Bendol kabeh. Jos.